bener, ne chirtem kuina kati arua ki Kibuba, ne temeshi kidang aser tesem balala nungi Kibuba na külemdaki. Kibuba Tsüngrem onok temulungjang, ne dangi Kibuba arudang Kibubai agizükangma. O takoksang ozü tianglur taküm Tsüngrem. Onok taküm nung Kibuba Tsüngrem, nai inyakba jenti, temoatsütem jenti Kibuba Tsüngrem, takok agütsübatem jenti bener, ne nem tenüngsang agütsüba temulungjang tener jentiburi na külemdaki ni Oba nai parnok nüngsang ola agizüka moajang. Ano yamaji Kibuba Tsüngrem, meimchir taküm ka ama, tamakok tashimait bener külen Kibuba Tsüngrem, temulungjang teraksa ne dangi arudang Kibuba Tsüngrem, temulungjang teraksabur nem Kibuba nai taneptsü tulu agüjang. Parnok temulungjang nung kechi takineba kechi tetsüraba bener ne dangi arur Kibuba nai parnok moajangma. O takoksang ozü tianglur Tsüngrem, tanü iba anogo tulu nung Kibuba Tsüngrem, ne Khristar arogo ana külemi longjemer, ne nüngsang oludaktsütsü Kibuba nai mapang tajung moatsüba asoshi Oba ne tenüng asanger. Kibuba Tsüngrem, Mokokchung Town Baptist Arogo nungi, O Tsüngrem nai mezüja shimteba sa nükeri anir külen, ano yamaji Kibuba Yisu, ne senti azagi angatidang alangzükba ne chirtem kuinaka taküm kuli tulu bener külen Kibuba Tsüngrem, ne nüngsang peridakja parnoki kuli sütsü asoshi sarasadema arua lir Kibuba Tsüngrem, nai parnok ajak ajungkaba ajanga onok tekülemertem ajak temoatsü angutsü. Kibuba nai parnok taküm temaba nung ajungketa moajang. Iba tekülem nung sentong leniri anir külen shirnokisa shilem agitsüba lir Kibuba Tsüngrem, nai shilem agirtem ajak nem Tsüngrem ne Tanela Temeshi ain tashi agüjang. Aser parnok kuli süba ajanga Kibuba tekülemertem ajak temoatsü ngur iba temeshi kidang nungi Kibuba pela süta aotsüsa Kibubai moajang. Tang nungi tenzüker iba tekülem matem tashi, Yisu taochi leniba temoatsü meshia dang sarasademer Oba nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Onok yimya ka asü nungji ajasha dang süngdongja bener aotsü, anungji ni mezüng address asüdang, Meshi Semba ka do. Ozü tua agi aliba yimtaba arogo aser taji amangba pur ajaki Taba, Dimapur nung aliba Taba arogo dang amangba pur ajak dang Khrista temeim salem bener yokang ta asüba aji ano Meshi shimi aliba aji ta men aji shisemer aser iba den külemi ano onok idaki aliba tula temesüng semer aliba pur onok lir lir, saka onok ya lir dang masü, noklang aika lir, aser ajakji yangi alutsüji tamakoktsü. Anungji anung aliba ozü fellowship yimtaba kübok koinaka lir, ajakji kia Yisu Khrista temeim salem Taba dangi yokba aji lemsateper. Süngdong dangi meyipdi, special number ta aser S Bendang dang iba telok nungji ken tentsü mapang agütsür. Hello, check. Hello, check. Hello, check. Hello, check. meimchir jaka agi aginüba ka lir, aser ibaji kechi ta süra bangla temoatsü lir. Anungji iba temoatsüji kechi nungi angutsü ta kodang südir asenoki amangba Tsüngrem nungi angutsü. Iba ken tatsü agi atentsü aser nüburtem ajak temoatsü angutsü sarasadema meti ta ayongzüker. Check. Hello, hello. Kanga pelar. Ola tejangja den Ken tetezü tajung agi Tsüngrem sentsüwangshidaktsüba asoshi kanga dang pelar, Tsüngremi kendener taküm maneni moajangma. Ano maneni sentong dangjagi meyipdi, kü taküm nung ajangshiba. Aser ibaji jembitsü asoshi, onok talur nungi Mrs. Chubala, la ya onok tang Alcoholic Anonymous nung secretary tenya dang lir, tang la nem iba jembitsü asoshi mapang agütsür. Tetidang akümtsüba aliba mendenbuba. Aser yangi taba nung, sanükeri anir tonglang tetsenzükertem, deacon board-i anir telen balala nung tenzükertem, tenzüklatem, aser yangi Khrista zü nung süsemba atianu tajungtem, tamasa ni aser ozü kibongi Yisu Khrista temeim salem lemsateper. Ni ama metemsüba taküm ka iba ama arogo tulu aser sabang tulu nung noktaker ojang ka lemsatsü maongka angu nung Tsüngrem tenüng kanga sanger aser pela süda noktaker ako. Kü taküm nung ajangshiba ya aika dang lir saka meshimatsüla. Anungji mapang yari ni asenok den ojang kati lemsateptsü merangdi, merangtsü. Kü taküm ya tebang agi meshitettsüsa kanga majungba taküm ka liasü. Kecha nunga, kecha nunga pa taküm ka asa, tsürabur alidang nungi tashi mangai arur. Arua liasü, aser tsürabur ana bongla süra sünga tamajungba, temelenshiba mali, terenlokba mali ka asa ni ta. Aser liyonga arudang, tsürabur atianu chirnurtemi jungdaktsüner jilo, anepdaktsüner, itokdaktsüner ji prayer home süshia, rehab center süshia, sarasademer tajung balala dangi anir ao, aser nisung taneptsü anguba tesem balala nung anir süngzü ne saka kecha nunga asü. Kecha tajangzükba mali ka asa ni, relapse yonga aruba taküm ka asa ko. Aser tajungba kecha maküm aser terenlokba mali asü ta yamaji liyonga aru. Tia agütsü agi 2023 küm aji October ita asü. Imtaba arogo nungi detox camp ayongar ko ta angashidang, kanga dang pela asüogo ni. Shitakba ibo aji teburtem nemsa agütsü aruba camp ka asü. Saka pakümjibo Tsüngremi ni kanga ochi adi ya, tetsüra maongka agütsürogo ta südang, ni iba nungji shilem agitsü kangasa pela, arogo balaka nungi asüogo ni kala. Saka imtabai ayongba detox camp nung tena ta ser, ibaji onok SM nung liasü, hafta ka detox camp mungua ta asüba mapang. Aji ni koma süaka, ni ya melishiner ja ta aliba mapang ka shitak nung 2023 nungji ya munger adokogoji. Ta ser, iba nungji kü mesaidang, ai, ni ya tera tajungba ama ka ta. Ta ser adoker aliba mapang ano Imtaba arogoi tenzüter ali nung. Iba nungji, aiben follow up makaba agi relapse yonga dang aru. Saka follow up agi yonga arua. Talisa yangi ozü tesayur lenir Mister Moatoshi. Pai Tsüngrem o tapet, tanela o tapet, teinyaktsü ajak nung tapet tapet dang agütsü aruba ajanga, tanü ni joko melenshir, küm ana junger asembuba nunga jumuker aor ni ta. Ano arogo danga, Imtaba arogo danga kanga dang pelaba lemsargo. Tetsür maongka agirong nung, ya mezüngbuba ta ni kuli ka sütsüra. Aji oda liyonga arudang, ijemnerji do, tiyazüji kü sübutsü asüngdo na. Tiyazü jembia, külaoktsü, mesü mejia, tsürabur ang kinunger atianu chirnur mebendang yamaji dang liarogo. Aser kidang ya Mao Imdong nung tesem balala nung mejanga nala ama nung mejanga tesem balala nung mejanga Imdong ya kü yipten asao. Ta, liyonga aruba, item timtem to ni tanü bilemteterago. Saka, Tsüngrem tajungsangi kü nem melenshitsü maongka agütsü nung, Tsüngrem dang onsara pela süda noktakergo. Chia jingba yabo prayer home ama, rehab center ama, balalai aoyonga aseni temulung tetba ka melir bangla, maneper ko ta shiner. Aser iba denji külemi ni oda kü taküm melenshibaji, ni Tsüngrem dang temulungjang taroktiba agi Kibuba, ni atianu ya sendoker, jala jabose ya sendok, tsürabur ya sendoker, naibo ni tesendok mano ta ni jiba. Kibuba, kü nem tasütait agüjang, ni idang ma ta shitettsü tasütait agüjang ja. Ya temenena ta ni kü nem angatetdaktsang ja. Kü bang agi adokdaktsang ta ni sarasadema jiba. Tsüngrem dangi, Kibuba, kü nem temulung tetba will ka agüjang ta sarasadema arudang, Tsüngremi ni aneptsü, aser iba denji külemi, ozü atianu tsürabur-i mapang shia, lumitsü asa liasü idangji ni angatet, sarasadem nung ya tashi lir ta, ni taneptsü ngur joko, küm anabuba, asembuba nunga jumuker aodang. Joko tanaben iba kanglangtoi minerji, yangi mena lirtem ya, ni aser ozü kibong atema taji dang sarasadem nung bilemtetang ni ta asüba ka lemsar. Aser aser iba shisatsü, itokti ta asüba shisatsü pai, Tsüngrem nungi kü nem tasütait agütsüba. Pai kü sarasadem langzükba ni Tsüngrem tenüng sanga noktakergo. Aser ni iba iya toker sülen joko nüji nung ya agidang aliba to masü saka nisung tasen ka melen ama. Ni joko jia jemba to toktsür, ni senütsü aser ni olen oner oteter. Aser nüchi nung ni pela lira ni ta lemsateper. Aser tanü ni laika yamai bilemteter. Teti dang kü mulungjang nung alir, Khrista shibai ni tashi idaktsür, pa dak ni ajak inyaktsü akok ta. Iba ya tanü ni sabang nung noktakba ya, ni ya jungba agi masü asüng saka Yisu tajung sangi kü mulungjang nung jembia ni tashi idaktsü, iba ya itoker aser pai ni ajungkettsüba yong, iba sabang tulu nung noktaker tanü ni kuli agütsür ko asenok ajak kongla Tsüngremi moajang. Tasü ita Tsüngremi la taküm dak mapa inyaba kuli agütsüba asoshi kanga dang pelar, tanga shir ajak Tsüngremi moajangma, yamaji onok ajak ya kuli kaka lir, liba liro ji tesüngmangtsü kaka liba nisung, tanelaki mobushidangba ni ya, kü taküma ni ya, kü tenüng ya Pangriyongdang, ni ya Longsa nunger, aser ni ya EE nung 2012 March nungi tanü tashi jaja arudagi, ya jemba rongnung ni ya asenoki Tsüngremer tanela temoatsü ngudang hallelujah shirshi, I jemdangbo hallelujah bo mashir akok. I maru amer hallelujah ta asüba takümji kü taküm ka liasü. 1992 küm ni aji bilemteter, ni ozü yimtsüngi tukur, ozü yimtsüng nung aliba mapang nung revival ka liasü. Ni sentemi maor. Saka talang nungi tenlaki dang jembibaji hallelujah ta Tsüngrem o jembiba revival ka na tema angashir. Angamshia I maru amer hallelujah ta I jema aliba taküm ka Tsüngrem den toktep kü shisatsü kibo. Saka Tsüngrem taoji, Tsüngrem temeim ya tesüngmangtsü. Idaki nokdaker hallelujah ta asütsüba, iba maongka atema ni I jemdang aji asa masang ta ni ya kanga baja bilemer ya. Aser kanga dang regresa Tsüngrem dang aji tato nanaker ta lir. Yamaji I jemdang inyaba mado. Koma ka ser aji 2012 nungi ibo EE nung tena taküm melenshia arubo, 2015 nungbo, ozü Longsa Union Fellowship Mokokchung nunga ward fellowship nung ward in charge ka ama inyang agütsü inyakdaktsü aruba, joko chairman aser ta aor. Ozü arogo nunga meimla mamangi liaka, ozü sanaker kübo, councillor Moaba, pa ya overall, anungji pa in charge nung ozü ni medical fellowship under nung lir, medical fellowship nunga evangelistic committee nung na tenzüktsüla ta aser aji agütsüji, ni joko term tanabuba aji tenzüker, Tsüngrem taoji temeimji tesüngmangtsü ta ashibaji, iba temoatsüji ya. Aser ni aji züngdanga, joko kü taküm ya ali maiteshi, ozü kibongi Tsüngrem tenzüktsü ta asüba onok tangatetba. Aser metemer ajak iba amaji dang tanü iba tepela temoatsü nung arua lir ni aser aji asen arogobur den lemsateper ni ta asüba. Aser maneni onok kecha kibong taküm asoshi asen arogobur ya sarasademdaktsü nung iba ajanga asenok kati ka ajungshiba ajanga arogo nung sama alibabur tamangertemi sanakertemi motetbaji ni ama ilar ka liasüba kibo ijemer tendo wor jembidang pa to convince ani aruteter. Aser ibaji home mission onok iba nokshidok nungji inyaka arudaki aser ano maneni aotsü ta asüba. Sentong dang imidi, temoatsü tenla bendentsü asoshi dang sanaker nem mapang agütsür. Asenok ajak tenüng nung ni sarasademtsü, nenok temulung ojang nung sarasadema ta dang, ano ta iba tela mulok agidaktsü külemi kenok dang ata dini. Temoatsüba Tsüngrem, iba anogo tulu nung, amang paburtem, iba tela mulok nung, sarasadema, pei taküm tanela tekülemba ajunga inoktsür. Kibuba iba den teka tela, ter shilem tepela tela, takok tela, tenüngsang tela, jentisa jenti, iba tela mulung nung inoktsütsü ama lir. Kibuba Tsüngremi item telatem ne ain nung meshitetjang. O Tsüngrem, item telatem dak ne tanela ain ket liang. Aser Kibuba alima tetenzük nungi tatem tashi, ajaklen Khrista osang tajung sangdongtsü nungloktsüba mapa, item rongsentem yagi, Oba, ne taochi nung, nüburtemi amshia inyakyonga aotsü, lenmang sadema dang lapokjang. Ketdangsür ket nung, 34,600 bena Kibubai moajang. Tanü anogo shirnoki sa telaogo, tetelartem ajak arishi anogo moajang. Parnok inyakba nung azükaru temoatsü maneni lidakjangma. Kibuba, nai agütsü nung, ne tenüngsanga, ne ket nung dang onok item telatem bendang agütsür. Aser ne temeshi tanela aini meshitetjang. Yisu Khrista tenüng nung tiang lur Tsüngrem sarasadem item ajunga ne mulungba madangsang. Amen. Maneni, tanabuba sentong dang jagi meyipdi, ken ka, Metemer Johnson Pongen ta, iba jagi kuli asütsü asoshi mapang agütsür. Hello, test. Masatangtetba taoji asen Khrista Yisu. Tamatokba jabaso ama, maksü nung Tebu dangi meyipa, benerem temeim agi, ni awabang, kotak nung benjong tulu ayongzü. Alar tia nungi pai ni alangzü. Noklang nung kasamar bushi ama pai ni bushi. Osanaker tajungtiba Yisu, masatangtetba taoji asen.